Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun Rui Pereira hateten, KAK seidauk simu dokumentus ruma liga ho auditóriu ba Igreja Aimutin nian. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun KAK Rui Pereira hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, segunda ne'e hateten, KAK seidauk simu dokumentus ruma liga ho konstrusaun Igreja Aimutin ne'ebé paradu. Komisáriu hateten, kona-ba konstrusaun Igreja Aimutin, komisáriu labele pronunsia buat ruma, tanba husi dioseze halo auditoria no rezultadu entrega ona ba governu. Igreja Aimutin mós, komisáriu labele pronunsia buat ruma, tanba husi ita-nia dioseze mós, sira halo auditoria. Ne'e rezultadu auditoria ne'e, ita-nia Amu Bispu, Kardeál mós. Antes ne'e, ekipa halo prosesu fiskalizasaun no inspesaun, parte tékniku no fíziku hetan envolvimentu husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál ADN, Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, no Parókia Aimutin molok kontinua obra ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.